وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Fatarmai sirizor hálaka ginóre añára fura gorír. Aijja añár boyanor mouzu óilde 92 híjirir Espenor fota. Barbarottún uggúa Islami fouc toiyar óiye, zibá niki baadottún Espen foijjonto sófor goijjíl, zará niki nizor baháduri adde kuwotor zoriya cúhurotore hásol gorí faijjé, ar Islame taráre Allah Taalar dinor mujahéd bononor uore modot goijjé. Tarár hañsé uggúa faár accíl, zibá niki baadottún Jabalut Tarík name mochúr óiye. Tarek bin Ziyade hé faárgor héfazoti adde mozbutire baraibólla bóli beentahá kucíc ókkol gorí giyé. Híyar baade Islami fouc ókkole híyanor dhakor tamam elaka ókkol ginor uore gerilla hámla ókkol gorá cúru goijjé, ziyánor zoriya tará Habra dhiyawar uore nizor konthúlore kayem gorí faijjé, ar Jabalut Taríkor hári ekkán rastar konthúloreyó musolman ókkolor átot mazé loi ainné. Tarek bin Ziyade Islami fouc ókkolor morkos ókkol gin adde ar tañír Afrikattún aiyé dé modotor rasta ókkol ginor héfazotire kúb mozbut goijjé. Baade Musa ibni Nusaire tañír fouc ókkolor bútottún 5000 behétor foujor uggúa jomaatore di feçáiye, zibáre niki rehénoma accíl dé Tarif bin Mulk. Hé jomaat gor mazé aksor fouc ókkol accíl dé Arobor. Jomaat gore di feçónor moksód accíl dé Tarek bin Ziyadore modot gorá. Kiyólla bóli hoilé Musa ibni Nusaire ehsas gorí faijjíl dé Hutor baccar asrite Tarek bin Ziyador fouc ókkolloi mukabela goríbolla bóli 1 lak yáto aró bicí fouc ókkolore joma goijjé. Noya gorí fouc ókkol gin aiyónor baade Islami fouc ókkolor tedad 8000ot zaiyóre foóñiccé, zará niki dhoóñr uggúa jomaat 1 lak yáto aró bicí kiristan fouc ókkolor sáñte mukabela goríbolla bóli toiyar óiye. 92 híjirir 28 Romzanot mazé tará dunú dhái dola ónor baade sokto larái cúru óiye. Musolman ókkole mozbutire zahér goijjé ar laráiwa 8 din beri jari accíl. Aherkar musolman ókkolor fotar bel uiththé rasritor fouc ókkolor dormiyanot mazé benezami foida óiye. Ar fouc ókkolor uottún tar konthúlo hótom óigiyoi, ziyánor zoriya tarár dhoóñr uggúa híssar moot óiye, ar baki accíl dé fouc ókkol gin dái zaileyó, lekin tarár amiror honó hóbor faa no za. Híyar baadeyó Tarek bin Ziyad dhiyaginor híkka solat accíl. Musolman ókkole becá-becí hom okto adde ar hom kurbanit mazé Yurufor dhoóñr ekkán elakare fotá gorónot kamiyab óiye. Kiyólla bóli hoilé tará Allah Taalar sáñte imandari adde ar sodakotire zahér goijjé dé hétolla bóli Allah Taalaye yó taráre e fotá ókkol ginore ata goijjé dé. Sámne noba fotar boyan loiyóre arekbar házir óiyum, incá Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.